Өскөтүн эхеха уонтардыс кармическая чыгатах сыпполлаана бу число давления на волю и психику окружающих, подавление чужих свобод тен. Урукку олоғугар бу маннык чыгалах киһи дьонтон көңүлү булчаал болон сөп эбетер жоңо куханнык сыһынаспыт. Жону үөһэттен көрөр, да высокомерие битин тохотторун таңнарбы болон сөп, ол иһин булокко кини дьиҥ доҕоро отой аҕайах, дьону кытарахатаан алтыспат, ыарахаттардаах, өйдөспөт, уопсай булбат, бытааннык довериеҕа киирэр, ол оннук характердаах болон сөп. Точно бу маннык негативный кармическая чыгалдьыгар боллаана дьиҥ чугас тоҕотторо диэн суох, өһөс булахтарын сөп, тулуура суохтар, дьону баттыыр да булахтарын сөп. Дьоҥҥо наһаа требовательнайдар, аны бэйэлэригэр эмиэ требовательный булахтарын сөп, онна бэйэлэрин мненияларын привязывайдыыллар эбит үксүн. Онтон кармическая чыгала негативный дьиэбэ боллаҕына элбэх тоҕоттордоох булаххытын сөп, дьоннора кытары тапсаҕыт сатаанда, дьону бастыыгыт сыһыаннаһаллара чугэй, тулуурдааххыт, сэмэй майгалаахтар да олох уларыытын чугайдык ыланаллар. Бу уон төрдүс чыгаланы проработкалыакка эмиэ сөп. Холобура, вспыльчивость, агрессивность бар боллаҕына ону кытары хиэхэ йога чуойдук көмөлөһөр, бэйэни хайыннарыынан дьахтанныаххытынаада духовность тиэн бар уон төрдүс чыгалаҕа сөп. Орен духовно бэйэҕит эмиэ экстрим иинде буоллун туора активный отдых да буоллун оннук наһаа баар буолуннаада, дьону кытары хаҕастык кэпсэтэр ирдэниллэр, дьоҥҥо бастыбытлаахтык сыһыаннаһыы, тулуурдаах буолуу. Өскөтүн бэйэҕит тускутунан сиһилии үөрэ тиэххэтин, күстээх мөлтөх өрүттэргитин билиэххэтин баҕарар буоллаххытына экспресс диагностика закастыаххытын сөп.